South movie ni haige se phai thutai dadak sita rfaisiwo tini abahaino kaisa koktuma kasoi pheka chini mangpliwo long travel bekhas tebe khobjak hokotisa amjani bondon lun nalemani bebak nukhungni borok na tuino tini rang disanani hni phailemani fiaba kapal chayani jarei tini mohake ungnangni nangsiwo hnai khasluk saboi kapkha buma teibo koktumani bisingti saimankha driver katal srungdrop fiaba bonogari yafari rohormabai tini sarai khoroksa bufabai mani jai tongmani jorao thangai dadak sidake thutai remabai tini langma arika ochraini kola kotor rengkhe imang kotor tongmani mafani rungfurungai rungsrungruoi bono kola kotor snanna hini wansukmani hinai kha nangai slukjai kablaikha noknukni bororo tamo chaya tong takho ramdebormani tini mafani logiwo bazaro phaitani tini langma arinani hini phaimase klaisio hni sai kha slukjai kablaikha noknukni bororo chirani umor bisitam siko naithatok sangcharno tini haidrobono yakari thamne nangkha tamong mane Amdara sing deng thamindo deng phai sing rang ro thia ku aithya rang thoi sing dogana kaple dogana habai thanda ko barong la thanda no nahi ninte bo bong no thanda khani ka thanda khani bo to ple bai la ko ni bai ta ko gai hotat cha gari buru ka theu khala ka sing gai ko ka bo khangkan ka bo ram samade gari si bro phai no ka kai pilar bini bo ka pilar gari bo je ek sungka kokoi khe nong kokoi an ko pilar ko koi bosorong jang na 3 বছর না tumna gari sobni series ni ka gari ke dibin ko gari nini bumung khai ani buku bisukumat de buma kokoi ni boyas bosorong ko ko ni 3 বছর bengo phale mane obte yang pili mane gari atom sa thang sukur bure yo surai rai ka sukur bai so khal pun se khali mane ya ko ka roman se bo ya ka rai wa chai gari se roi rai ka tu bo bengo phai mane boleh tu masal tini obdeng duma sora ko tu masal aja dukan kai sone dukan kore dukan kaya najini dukan dara nini dukan buskango kaisa accident ngo mane bom haike yang ba nang dukan to tongmane apro accident yang dukan asjang no dukan asjang bok lama nemon bar mane kuno siruk manlia 1 second betar no bok khai hota sabuk accident khai roi charai masa tabuk mane kuri khata nin dukan kho boja ko dumasara bank chomoni samo ATM samo je phaine rokhe boja gane phaimani tamne bai phaimani nin dukan bok tamon baga phaimana to sia gari chalok phaiman ta bok he o je thaine rokse tuina rok bok an dukano mane rok payai nogat thangna hinai nokhodrop osomay khai gari phai gudi khata o gari ke sabne saide man gari oroni chin local no bini gari sabne bumung tama dipongkor pura bini gari nin bumung kha an bong na jide bama tabuk bo hospital boro Masara hospital bo mai condition to emne taw ang khaina semane ang satne ta inko thipai ka chrai ka thika emne busu kotorong mo charai koi bosorong mo oro phai suman bong na 3 bosor ang sa borong nin dukano mani pai chalai tongmata mane pai chalai tong